Toma, nieto, ahorré para comprarte estos zapatos. Gracias, abuelita, están bonitos. Me gustaron mucho, abuelita. Mira los zapatos de la harina. Sí, están feos. ¿Y esos zapatos quién te los regaló? Tu abuelito. Esos zapatos son baratos, no como los de nosotros que son de marca. Ay, ya viniste. ¿Y qué te dijeron tus compañeros por tus nuevos zapatos? Me dijeron que estaban bien bonitos. A todos les gustaron en la clase. Ah, es que yo sabía que les iban a gustar.